Heiðarlegur. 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 Síðan. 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 Höndla. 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 Orðabók. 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 Strax. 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 Passa. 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 Munur. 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 Tölva. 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 Byggja. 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 Án. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Síðan. Síðan. Höndla. Höndla. Orðabók. Orðabók. Strax. Strax. Passa. Passa. Munur. Munur. Tölva. Tölva. Byggja. Byggja. Án. Án. Hnerra. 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 Xylophon. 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 An. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Fortíð. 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 Áhugavert. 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 Skák. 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 Eyða. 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 Fjórða. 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 Mest. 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 Nærra. Nærra. Xylófón. Xylófón. En. En. Við hliðin á. Við hliðin á. Fortíð. Fortíð. Áhugavert. Áhugavert. Skák. Skák. Eyða. Eyða. Fjórða. Fjórða. Mest. Mest. Oft. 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 Klæðast. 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 Saltur. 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 Hátt. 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 Klóra. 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 Herra. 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 Setning. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Þreyttur. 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 Hata. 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 Oft. Oft. Klæðast. Klæðast. Saltur. Saltur. Hátt. Hátt. Klóra. Klóra. Herra. Herra. Setning. Setning. Saga. Saga. Þreyttur. Þreyttur. Hata. Hata. Fljótlega. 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 Annað. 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 Engill. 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 Lesa. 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 Knúsa. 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 Flýja. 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 Kenna. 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 Verður. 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 Kraftaverk. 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 Ferðast. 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 Fljótlega. Fljótlega. Annað. Annað. Engill.
Engill. Lesa. Lesa. Knúsa. Knúsa. Flýja. Flýja. Kenna. Kenna. Verður. Verður. Kraftaverk. Kraftaverk. Ferðast. Ferðast. Hönnuður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sjúkrabíll. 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 F. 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 Verkfall. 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 Ita. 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 Rulla. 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 Strand. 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 Hækkaði. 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 Corona. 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 Hönnuður. Hönnuður. Flýttu þér. Flýttu þér. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. F. F. Verkfall. Verkfall. Íta. Íta. Rúlla. Rúlla. Strönd. Strönd. Hækkaði. Hækkaði. Kóróna. Kóróna.
Mikilvægt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Jafnvel. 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 Vondur. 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 Ódýr. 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 Giftast. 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 Greiða. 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 Afhýða. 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 Áttunda. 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 Skál. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Fara framhjá. Fara framhjá. Jafnvel. Jafnvel. Vondur. Vondur. Ódýr. Ódýr. Giftast. Giftast. Greiða. Greiða. Afhýða. Afhýða. Áttunda. Áttunda. Skál. Skál. Pósthús. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Halda. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Fela. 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 Túnfiskur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ýmsar. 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 Kæru. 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 Varlega. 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 Pósthús. Pósthús. Hvers vegna? Hvers vegna? Halda. Halda. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fela. Fela. Túnfiskur. Túnfiskur. Hér að framan. Hér að framan. Ýmsar. Ýmsar. Kæru. Kæru. Varlega. Varlega. Tannkrem. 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 Hlusta. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Mun. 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 Örlítið. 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 Orsök. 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 Sjötta. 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 Reyðu fé. Reyðu fé.
Reyðufé. Reyðufé. Hæð. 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 Tilhera. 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 Tannkrem. Tannkrem. Hlusta. Hlusta. Taka eftir. Taka eftir. Mun. Mun. Örlítið. Örlítið. Orsök. Orsök. Sjötta. Sjötta. Reyðufé. Reyðufé. Hæð. Hæð. Tilhera. Tilhera. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Baðherbergi. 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 Sigurvegari. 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 Himinn. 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 Bitur. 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 Vaxa. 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 Inngangur. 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 Segja. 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 Stærð. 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 Binda. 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 Koma inn. Koma inn. Baðherbergi. Baðherbergi. Sigurvegari.
Sigurvegari. Himinn. Himinn. Bitur. Bitur. Vaxa. Vaxa. Inngangur. Inngangur. Segja. Segja. Stærð. Stærð. Binda. Binda. Latur. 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 Snyrtilegur. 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 Kúla. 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 Rífast. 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 Leiðilegur. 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 Gatt. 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 Tjörn. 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 Pakki. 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 Latur. Latur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Kúla. Kúla. Rífast. Rífast. Leiðilegur. Leiðilegur. Gatt. Gatt. Gegg. Gegg. Tjörn. Tjörn. Pakki. Pakki.
Aðeins. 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 Ekkert. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Lengra. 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 Lím. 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 Petra. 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 Sársauki. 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 Mikið. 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 Aðeins. Aðeins. Ekkert. Ekkert. Á milli. Á milli. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Í korna. Í korna. Lengra. Lengra. Lím. Lím. Betra. Betra. Sársauki. Sársauki. Mikið. Mikið. Feimin. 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 Markmið. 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 Tvöfalt. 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 Póka. Póka. Póka.
Poka. Ótti. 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 Þótt. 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 Sundl. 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 Kolkrabba. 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 Hugur. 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 Japanska. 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 Feimin. Feimin. Markmið. Markmið. Tvöfalt. Tvöfalt. Poka. Poka. Ótti. Ótti. Þótt. Þótt. Sundl. Sundl. Kolkrabba. Kolkrabba. Hugur. Hugur. Japanska. Japanska. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Snjallt. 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 Frægur. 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 Gjöf. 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 Stutt. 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 Vandræði. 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 Engin. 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 Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Myrkur. Neitt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Taka þátt. Taka þátt. Snjallt. Snjallt. Frægur. Frægur. Gjöf. Gjöf. Stutt. Stutt. Vandræði. Vandræði. Engin. Engin. Myrkur. Myrkur. Neitt. Neitt. Á meðan. Á meðan. Andstæða. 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 Aftur. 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 Heyra. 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 Kvarta. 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 Flucht. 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 Skjóta. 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 Krakki. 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 Trúa. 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 Bath. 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 Hringur. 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 Andstæða. Andstæða. Aftur. Aftur. Heyra.
Heyra. Kvarta. Kvarta. Flucht. Flucht. Skjóta. Skjóta. Krakki. Krakki. Trúa. Trúa. Bað. Bað. Hringur. Hringur. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Eitthvað. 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 Allavega. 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 Ungfrú. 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 Starf. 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 Fljótur. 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 Klárt. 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 Höfuðborg. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Sópa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Eitthvað. Eitthvað. Allavega. Allavega. Ungfrú. Ungfrú. Starf. Starf. Fljótur. Fljótur. Klárt. Klárt. Höfuðborg. Höfuðborg. Búa til. Búa til. Sópa. Sópa.
Útsýni. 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 Olja. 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 Sviði. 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 No. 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 Festa. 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 Fjársjóður. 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 Gefa. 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 Saman. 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 Hugrekki. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Útsýni. Útsýni. Olja. Olja. Sviði. Sviði. Nó. Nó. Festa. Festa. Fjársjóður. Fjársjóður. Gefa. Gefa. Saman. Saman. Hugrekki. Hugrekki. Annað hvort. Annað hvort. Hækka. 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 Fjórðungur. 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 Hættulegt. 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 Meiða. Meiða. Meiða.
Meða. Viss. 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 Þorp. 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 Telja. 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 Vakandi. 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 Tungu. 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 Gott. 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 Hækka. Hækka. Fjórðungur. Fjórðungur. Hættulegt. Hættulegt. Meiða. Meiða. Viss. Viss. Þorp. Þorp. Telja. Telja. Vakandi. Vakandi. Tungu. Tungu. Gott. Gott. Eia. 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 Neita. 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 Pita. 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 Solrica. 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 Gott. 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 Franska. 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 Gönguferðir. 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 Súkkulaði. Súkkulaði.
Súkkulaði. Súkkulaði. Vel. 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 Peninga. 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 Eya. Eya. Neita. Neita. Pita. Pita. Sólríka. Sólríka. Gott. Gott. Franska. Franska. Gönguferðir. Gönguferðir. Súkkulaði. Súkkulaði. Vel. Vel. Peninga. Peninga. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Jarðvegur. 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 Skína. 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 Fá. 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 Áhugamál. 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 Dugleir. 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 Verð. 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 Rúm. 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 Dagblað. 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 Mæta. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Jarðvegur. Jarðvegur. Skína.
Skína. Fá. Fá. Áhugamál. Áhugamál. Duglegir. Duglegir. Verð. Verð. Rúm. Rúm. Dagblað. Dagblað. Mæta. Mæta. Reglíf. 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 Svo. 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 Hunsa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Bíddu. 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 Skipstjóri. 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 Þjófur. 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 Tvisvar. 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 Dagsetning. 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 Svangur. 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 Reglíf. Reglíf. Svo. Svo. Hunsa. Hunsa. Æfa sig. Æfa sig. Bíddu. Bíddu. Skipstjóri. Skipstjóri. Þjófur. Þjófur. Tvisvar. Tvisvar. Dagsetning. Dagsetning. Svangur. Svangur.
Kjósa. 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 Móta. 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 Gróft. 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 Hefðbundin. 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 Gleyma. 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 Sýksalkalína. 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 Nemandi. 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 Skref. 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 Finna. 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 Hamar. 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 Kjósa. Kjósa. Móta. Móta. Gróft. Gróft. Hefðbundin. Hefðbundin. Gleyma. Gleyma. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Nemandi. Nemandi. Skref. Skref. Finna. Finna. Hamar. Hamar. Segull. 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 Sirkus. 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 Löngun. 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 Bilen. Bilen. Bilen.
Bilen. Tannpína. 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 Nefna. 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 Mikill. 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 Þeirra. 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 Undirrita. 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 Risaela. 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 Segull. Segull. Sirkus. Sirkus. Löngun. Löngun. Bilen. Bilen. Tannpína. Tannpína. Nefna. Nefna. Mikill. Mikill. Þeirra. Þeirra. Undirrita. Undirrita. Risaela. Risaela. Vísindi. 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 Sveifla. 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 Áhorfendur. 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 Slétt. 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 Standa. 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 Blokk. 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 Líka. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur.
Vandræðalegur. Vandræðalegur. Höll. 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 Manneskja. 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 Vísindi. Vísindi. Sveifla. Sveifla. Áhorfendur. Áhorfendur. Slétt. Slétt. Standa. Standa. Blokk. Blokk. Líka. Líka. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Höll. Höll. Manneskja. Manneskja. Safna. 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 Fyrirgefa. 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 Fyrirtæki. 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 Alveg. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Vatnið. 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 Dauður. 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 Skilja. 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 Matvöruverslun. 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 Veltu. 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 Safna. Safna. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Alveg. Alveg. Breiða út. Breiða út. Vatnið. Vatnið. Dauður. Dauður. Skilja. Skilja. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Veltu. Veltu. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Traust. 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 Áætlun. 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 Vista. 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 Lífið. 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 Fyrst. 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 Erlendum. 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 Vitlaus. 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 Bílskur. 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 Verða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Traust. Traust. Áætlun. Áætlun. Vista. Vista. Lífið. Lífið. Fyrst. Fyrst. Erlendum. Erlendum. Vitlaus. Vitlaus. Bílskur. Bílskur. Verða. Verða.
Plausa. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Vasaklútur. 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 Ríkur. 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 Fagna. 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 Venja. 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 Sjönda. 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 Hiti. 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 Súr. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Blása. Blása. Kveikja á. Kveikja á. Vasaklútur. Vasaklútur. Ríkur. Ríkur. Fagna. Fagna. Venja. Venja. Sjönda. Sjönda. Hiti. Hiti. Súr. Súr. Koma með. Koma með. Sjúkrahús. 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 Afrita. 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 Propa. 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Ljúfengur.
Ljúfengur. Foreldrar. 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 Hósti. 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 Vinsæll. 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 Umönnun. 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 Körfubolti. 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 Sem. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Afrita. Afrita. Hrópa. Hrópa. Ljúfengur. Ljúfengur. Foreldrar. Foreldrar. Hósti. Hósti. Vinsæll. Vinsæll. Umönnun. Umönnun. Körfubolti. Körfubolti. Sem. Sem. Jól. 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 Nútíma. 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 Fjara. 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 Stemma. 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 Fullkomin. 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 Keppninni. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Vinkjartlegur. Vinkjartlegur. Frumskógur. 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 Jól. Jól. Nútíma. Nútíma. Fjara. Fjara. Stemma. Stemma. Fullkomin. Fullkomin. Keppninni. Keppninni. Í uppnámi. Í uppnámi. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Frumskógur. Frumskógur. Þörf. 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 Sammála. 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 Hugsa. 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 Opinber. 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 Rétt. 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 Skipta. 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 Krukku. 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 Miðja. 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 Rík. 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 Kastala. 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 Þörf. Þörf. Sammála. Sammála. Hugsa.
Hugsa. Opinber. Opinber. Rétt. Rétt. Skipta. Skipta. Krukku. Krukku. Miðja. Miðja. Rík. Rík. Kastala. Kastala. Reiður. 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 Flytja. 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 Nagli. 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 Mynd. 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 Blóð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Alvöru. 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 Ellefta. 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 Röð. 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 Annar. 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 Reiður. Reiður. Flytja. Flytja. Nagli. Nagli. Mynd. Mynd. Blóð. Blóð. Á bak við. Á bak við. Alvöru. Alvöru. Ellefta. Ellefta. Röð. Röð. Annar. Annar.
Nema. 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 Taka. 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 Markaður. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hávar. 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 Bráð. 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 Virðast. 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 Þjóta. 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 Leikhús. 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 Nema. Nema. Taka. Taka. Markaður. Markaður. Í kring. Í kring. Halda áfram. Halda áfram. Hávar. Hávar. Bráð. Bráð. Virðast. Virðast. Þjóta. Þjóta. Leikhús. Leikhús. Má. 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 Leigubíl. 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 Draga. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Sýna. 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 Ennþá. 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 Par. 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 Útskýra. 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 Friður. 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 Hvar. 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 Mau. Mau. Leigubíl. Leigubíl. Draga. Draga. Viðgerð. Viðgerð. Sýna. Sýna. Ennþá. Ennþá. Par. Par. Útskýra. Útskýra. Friður. Friður. Hvar. Hvar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Happen. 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 Cola. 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 Háskóli. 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 Mæla. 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 Ferð. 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 Annar. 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 Kartöflu. Kartöflu.
Kartöflu. Kartöflu. Tónalegur. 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 Aldrei. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Heppin. Heppin. Kóla. Kóla. Háskóli. Háskóli. Mæla. Mæla. Ferð. Ferð. Annar. Annar. Kartöflu. Kartöflu. Tónalegur. Tónalegur. Aldrei. Aldrei. Undra. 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 Nokkrir. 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 Trubla. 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 Stöð. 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 Alltaf. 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 Framboð. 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 Hillu. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Svæði. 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 Sofa. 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 Undra. Undra. Nokkrir. Nokkrir. Trubla.
Trubla. Stöð. Stöð. Alltaf. Alltaf. Framboð. Framboð. Hillu. Hillu. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Svæði. Svæði. Sofa. Sofa. Borð. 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 Gras. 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 Undarlegt. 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 Almennt. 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 Venjulega. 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 Úlfur. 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 Tjá. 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 Vekkur. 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 Fingur. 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 Kalla. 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 Borð. Borð. Gras. Gras. Undarlegt. Undarlegt. Almennt. Almennt. Venjulega. Venjulega. Úlfur. Úlfur. Tjá. Tjá. Vekkur. Vekkur. Fingur. Fingur. Kalla. Kalla.
Hver. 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 Teiknimynd. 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 Fylgja. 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 Bæði. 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 Öld. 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 Deila. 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 Verkfræðingur. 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 Fylla. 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 Ósk. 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 Neta. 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 Hver. Hver. Teiknimynd. Teiknimynd. Fylgja. Fylgja. Bæði. Bæði. Öld. Öld. Deila. Deila. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fylla. Fylla. Ósk. Ósk. Neta. Neta. Fjóna. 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 Augnablik. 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 Takmörk. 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 Lá. Lá. Lá.
Lá. Efni. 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 Þvottahús. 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 Uppáhalds. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Mars. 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 Gæti. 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 Þjóna. Þjóna. Augnablik. Augnablik. Takmörk. Takmörk. Lá. Lá. Efni. Efni. Þvottahús. Þvottahús. Uppáhalds. Uppáhalds. Í gegnum. Í gegnum. Mars. Mars. Gæti. Gæti. Grínisti. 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 Brjóta. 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 Hræðinlegt. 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 Vinsamlegast. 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 Lína. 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 Meðal. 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 Þakka. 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 Bænum. Bænum.
Bænum. Bænum. Ljóð. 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 Flugmaður. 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 Grínisti. Grínisti. Brjóta. Brjóta. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Lína. Lína. Meðal. Meðal. Þakka. Þakka. Bænum. Bænum. Ljóð. Ljóð. Flugmaður. Flugmaður. Kínverska. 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 Einhver. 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 Eldhús. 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 Stykki. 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 Björt. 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 Sandur. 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 Kynna. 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 Inni. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Klifra. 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 Kínverska. Kínverska. Einhver. Einhver. Eldhús.
Eldhús. Stykki. Stykki. Björt. Björt. Sandur. Sandur. Kynna. Kynna. Inni. Inni. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Klifra. Klifra. Úti. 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 Hljóður. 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 Hellir. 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 Greiði. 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 Þetta. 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 Hreyfing. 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 Tegund. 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 Frí. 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 Biomint. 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 Para. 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 Úti. Úti. Hljóður. Hljóður. Hellir. Hellir. Greiði. Greiði. Þetta. Þetta. Hreyfing. Hreyfing. Tegund. Tegund. Frí. Frí. Biomynd. Biomynd. Bara. Bara.
Sulta. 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 Einmana. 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 Sitja. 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 Veit. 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 Tár. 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 Leiva. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Dýrmætur. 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 Met. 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 Hvers. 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 Sulta. Sulta. Einmana. Einmana. Sitja. Sitja. Veit. Veit. Tár. Tár. Leifa. Leifa. Skiftast á. Skiftast á. Dýrmætur. Dýrmætur. Met. Met. Hvers. Hvers. Hrættur. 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 Magaverkur. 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 Lif. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Diskur. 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 Haf. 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 Sölu. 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 Öðlast. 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 Berg. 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 Augljóslega. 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 Hrættur. Hrættur. Magaverkur. Magaverkur. Lyf. Lyf. Virðingu. Virðingu. Diskur. Diskur. Haf. Haf. Sölu. Sölu. Öðlast. Öðlast. Berg. Berg. Augljóslega. Augljóslega. Búast. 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 Uppskeru. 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 Slys. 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 Læsa. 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 Notæft. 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 Nágranni. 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 Málmur. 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 Teikna. Teikna.
Teikna. Teikna. Útskrifast. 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 Tungumál. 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 Búast. Búast. Uppskeru. Uppskeru. Slys. Slys. Læsa. Læsa. Nothæft. Nothæft. Nágranni. Nágranni. Málmur. Málmur. Teikna. Teikna. Útskrifast. Útskrifast. Tungumál. Tungumál. Erfitt. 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 Sprunga. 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 Ræðu. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Láta. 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 Öðruvísi. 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 Slæmt. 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 Eiga. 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 Sætur. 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 Sap. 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 Erfitt. Erfitt. Sprunga. Sprunga. Ræðu.
Ræðu. Enka aðila. Enka aðila. Láta. Láta. Öðruvísi. Öðruvísi. Slæmt. Slæmt. Eiga. Eiga. Sætur. Sætur. Sapp. Sapp. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Þyrla. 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 Lána. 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 Þungur. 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 Bekknum. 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 Höfuðverkur. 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 Endurheimta. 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 Rólegur. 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 Sigla. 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 Skríða. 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 Hver sem er. Hver sem er. Þyrla. Þyrla. Lána. Lána. Þungur. Þungur. Bekknum. Bekknum. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Endurheimta. Endurheimta. Rólegur. Rólegur. Sigla. Sigla. Skríða. Skríða.
Vinna. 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 Hvað? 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 Heimurinn. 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 Sleppa. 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 Daglega. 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 Við. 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 Innihalda. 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 Skáp. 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 Hált. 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 Kasta. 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 Vinna. Vinna. Hvað? Hvað? Heimurinn. Heimurinn. Sleppa. Sleppa. Daglega. Daglega. Við. Við. Innihalda. Innihalda. Skáp. Skáp. Hált. Hált. Kasta. Kasta. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Könguló. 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 Ævintýri. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Heimskur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ungur. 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 Þægilegt. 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 Fær. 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 Velja. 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 Einu sinni. Einu sinni. Könguló. Könguló. Ævintýri. Ævintýri. Villt. Villt. Heimskur. Heimskur. Ruggla saman. Ruggla saman. Ungur. Ungur. Þægilegt. Þægilegt. Fær. Fær. Velja. Velja.